Di dalam sunyi yang tak bersuara, ada jiwa yang tak meminta mahkota. Bukan kerana nama, bukan kerana harta, tapi kerana makna. Analogi hidup ini bukan teori. Naratif berdiri sendiri tanpa perlu galeri. Aristokrat lahir tapi tak pernah jadi tirani. Duduk sama lantai dengan kami tanpa hierarki. Petronas jadi nadi, hidrokarbon harmoni. Engineer strategi, kira risiko simfoni. Sistematik langkah, silat jadi geometri. Tapak kaki berseni, mentality tak goyah lagi. Mama kata motor itu bahaya dan tragedi. Kini Vespa klasik, meluncur penuh elegik. Bak borbor cantik, bukan simbol ego diri. Hanya seni kecil dalam perjalanan pribadi. Tak perlu mikrofon untuk dominasi, tak perlu nada tinggi untuk validasi. Bila bersuara diam jadi observasi, macam khutbah berlogik dalam ruang meditasi. Tak semua yang kaya itu berkuasa, tak semua yang diam itu tiada suara. Mencari tahta dunia, tapi dunia dengar bila berkata. Bulu tangan ditarik, nostalgia simbolik. Migrai minta rambut ditarik, terapi unik. Tekanan manifestasi jadi episode-episodik, tapi bangkit lebih kuat, itu genetik autentik. Data dan fakta bukan sekadar estetik. Analitik, fonetik, retorik, parametrik. Kalau lirik dibedah secara hermeneutik, dia embed logik dalam struktur sintaktik. Bangsawan bukan sebab rumah aristokratik, tapi sebab adabnya klasik dan etik. Influence magnetik tanpa perlu retorik. Aura tenang karismatik, bukan dramatik. Dulu tak dibenar motor sebab protektif, kini Vespa jadi simbol reflektif. Hidup bukan lurus, hidup adaptif. Analogi lahir dari tekanan produktif. I was raised with walls built out of discipline and pride, but I found my truth walking barefoot outside. No throne, no crown, no velvet parade, just loyalty earned and choices I made. You can inherit fortune, status, control, but you can't inherit the weight of a soul. From silence to influence, from boy into role, this is the making of Analogi Mold. Analogi bukan mitos dalam buku biografi, bukan dongeng ngeri yang hidup dalam